Assalamu alaikum báiyain ókkol, keén asó? Alhamdulillah, Allaye añáre bála raikké, onorá bála asó bóli acá gorí. Báiyain, onorá hoi faró, hodún hodún musúlman ókkol Bormár mazé, Mondu elakar mazé, Busidong elakar mazé, Aikkaf elakar mazé aijjó foijjonto hodún manúic besárar mazé asé. Báiyain, modot goró onorá, modotor cókol loiré modot goró, mogor arekzonoré beizzoti goríyoré éilla cókol loiré meherbanir sáñte modot nogoijjó. Ziín aijkal social midiyar zobanar mazé kintu dahá zar. Allar rahámot loiyóre añárár muúntu ehón Romzan hoiyóre ekkán mac foóñiccé. Bosóror bútore beggúnottu aró ziyán ekkán bóle important mac asé, dorhari mac, yían óilde bóle Romzan. Añára yíano hoói fari dé ze báiyain kempór mazé asé, oinno oinno bidecór mazé asé, ítarar tulana loiyóre ze hodún báiyain ókkol, añára Ruáingga báiyain ókkol Bormár mazé asé, Mondu elaka, Aikkaf elakar mazé, ítara bicí dukkór mazé asé. Ítarar dukkóre añára honó tulana foijjonto gorí nofaríyum, éilla dukkór mazé. Etólla aññí hoiyúm dé, onorá báiyain zodi, onorá zodi Assam ke goródde óile, onorár bútore zodi kissú capacity añárár mozlum báiyain ókkolóre zodi modot goríbar tákde óile, onorá meherbanir sáñte ítararé modot goró. Zeén néki Kuran Córifor mazé uggúa kitab asé, Sura Al Bakara, kitab nombor 2, ayat nombor óilde 274. Ibár mazé Allah Subhánahu wa Taálaye insán ókkolólla bóliyoré message diyé dé ki, ó manúic ibá, zennúaye Allar rastar mazé mal hóssa goré, rait ar de din, luwai luwaiyoré yó deké fano, ítarar ajor ítarar Allar hañsé asé dé yá. Ná ítarattú honó ferecani táibo, ná ítara honó ferecani óibo. Yáni báiyain ókkol, añára ei message yián loiré buzí faillám dé, honóggua maincé zodi Allar nam loiré zodi honókkan mal sádka zoriya zodi goródde óile manúic íbattú honó ferecani notáibo. Zeén néki ei hótagán kintu tuáñra buzíyoré saiyó. Honóggua maincóre zodi tuáñra kissú thiañ sádka zariya modot goródde óile, tuáñrar dilor mazé uggúa alada mikká hoilla cánti aiyé dé yían. Buhárir mazé 1445, e hádis íba Sóhi Muslimor mazé asé, 1003-or mazé. E hádis íbar mazé tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyé dé hár uggúa musúlmanottú sádka don fóros. Ze sulor mazé hádis íba boyan gorér, e sulor mazé sáhaba keram ókkolé fusár lodde, "Ya Rosulullah, ossé zodi honó zonottú notákde óile íba ki goríbo?" E sulor mazé Rosulullaye formaiyé dé ki, tuáñra nizor háte ham goró, nizolla bóliyoré yó, sádka dibálla bóliyoré yó. Ar uggúa hádis Sóhi Tirmizir mazé hoilé dé, hádisor nombor óilde 1954-or mazé, tuñí zodi tuáñr báiyor fáñti áñci áñciyoré zodi dola ódde óile, mil ódde óile, yíano ekkán sádka. Ar uggúa hádis asé dé Sóhi Buhárir mazé, hádisor nombor óilde 5304. Íbar mazé tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formailá dé ki, aññí edde añár etim ókkolor kíyal raké dé, ítara jonnotor mazé eibáfe zaibou, jonnotor mazé eilla goríyoré táibou, tuñí duwá tuáñr oñloré milaiyóre soó, añárar duwá oñl hoilla dháke sóiye. Yá yó hádis íbar maáni eilla hoitó sádde ki, jonnot tuáñr eilla dháke ói zaibou, ín hoitó sádde. Ar uggúa hádis Sóhi Muslimor mazé asé, hádis nombor óilde 1031, e hádis íba Sóhi Buhárir mazé yó asé, hádisor nombor óilde 1423. Háñt dhoilla manúic Allar sáyar tole táibou. Ére bútore uggúa óibo ze manúiccúaye eilla goríyoré sádka de. Íbaye zodi baáñte modot goijjé dé óile, íbar denáte hóbor nofafan. Tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame yián cíkaitó sádde, añára aijkal ze uggúa sádka gorír, social midiyar zobanar mazé, honóggua maincóre zodi uggúa maincé kela dedde óile, sairgúa manúic selfir fisé tíyai táke. Honóggua maincóre zodi honóggua maincé zodi uggúa hombol dedde óile, ére fisé yó sair fañs zon hombol doiya súab loibálla tíyai táke. Zeén néki tuñí ze manúiccúare kintu sádka zariya gorór, é manúic íbaré kintu tuñí beizzoti goródde yá. Íbaré ocórmani goródde, bólke íbaré tuñí ehsas yián goródde, tuñí muótas, tuñí hamsára manúic, tuñí behár. Tuáñre yíanor maáni message yián cíkaitó saiyé dé, honóggua maincóre zodi tuñí modot doódde óile, oinno zonor muúntu nodibá. Kiyá, tuñí zodi modot doódde yían oinno zonor muúntu doódde óile, íbar dilor mazé ekkán ocánti foida óibo dé ki, aziya fólana zodi saádde óile kintu añáre ei ziníccán ar gole di faittó. Mogor muúntu diyoré yá guwá nizoré nize ekkán borái hásil goilló, añár ekkán bodda beizzoti goilló. Tóile báiyain ókkol, onoráttu zodi modot goittó mone hoódde óile, onorá modot goró. Mogor optional sára, honókkan wajá sára, honóggua maincór video, honóggua maincór fotore social midiyar mazé ítarar cokól daháiyoré post nogoijjó, ítarar cokól daháiyoré upload nogoijjó. Kiyá, tuñí ze maincóre modot dor, é manúic íbaye zodi hotá yián buzí féledde óile, íbaye añáre modot gorédde no, íbaye añáre beizzoti gorédde. Ei hotá yían zodi íbar dilor mazé góle goi dé óile báiyain ókkol, tóile bafo tuáñr súab ki súab táibo né náki oinno kissú óibo? Etólla honó waijja motafekot zodi onoráttu eilla thaifór manúic inór bídiyoré, fotúre zodi aflod onoráttu gorá foredde óile, meherbanir sáñte ekkán jiníc monot raáiba dé ki, hámaha manúic inór siyára buzáibar. Honókkán jiníc ónnafáfan, zeénne ki aññí fólana báiyoré modot goijjí dé manúic íbaré dekíyoré nobuzéfan. Tuáñra zodi kanun yían fólo goródde óile, tóile dekíba dé yágguar boráiyo yágguattú thiki táibo, yágguar izzoto yágguattú thiki táibo. Tóile tuñí ze niyot loi diyó, yá tuáñre dhaból gunná súab tuñí faiba. Allah subhánahu wa taalaye súra Takabun, kitab nombor 84 or mazé, ayat nombor 17 or mazé meséj diyé dé insán ókkolólla, ossó zodi tuáñra Allaré zodi bála hózzo dile, Allar rastar mazé zodi hóssa goródde óile, é sulár mazé Allaye tuáñráre é hózzo yíanoré dui gunná baráiyoré fúzaibou. Tói tarfor tuáñre basaiyí félaibou. Ayat ibá loiyóre añára yián buzí faillám dé, honóggua maincé zodi honóggua báiyoré modot gorédde óile, Allar rastar mazé hóssa gorédde óile, tóile íbar súab dui gunná óibo dé yá. Tói Allaye yíanor bodola tuáñre basaiyí félaibou en hoódde yá. Súra Toba, kitab nombor 9, ayat nombor 103 or mazé hoódde Allah subhánahu wa taalaye ítarar malottú zokát lo, ze jiníce ítararé fak raké, tói tarfor íinoré sáf goré. Yáni ze maincé zokát adde sódka goré, é jiníc íin donor zoriya ítararé sáf raké dé yá, fak raké dé. Sóhi Tirmizir mazé uggúa hádis asé, 683. Ibár mazé tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame formaiyó dé, beggúnottú aré bála sódka Romzan mácor mazé zennúa diya za énnúa. Sóhi Buhárir mazé areggúa hádis asé, hádis nombor óilde 1417. Sóhi Muslimor mazé yó ódde hádis ibá asé 1016 mazé. Ibár mazé tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, sódka hoóde yíane duzukor ooinottú tuáñre basa de. Mone hoilé uggúa hózur uggúa. Yían loiyóre añára buzí faijjí dé, honóggua maincé zodi uggúa hózur dedde óile sódka hísafe, yíanor zoriya foijjonto manúic íba ooinottú basi faribóu dé yá, duzukor ooinottú. Sóhi Buhárir mazé hádis nombor óilde 6, Sóhi Muslimor mazé hádis nombor óilde 2308. Ibár mazé Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame bóle sódka becbák Romzanor mazé goittó dé, ze súlar mazé Jibrail Amin tuáñr loiyóre miltóu. Abu Dawudor uggúa hádis, hádisor nombor óilde 1684. Ibár mazé kissú sáhabaye tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamottú fusár loildé, hon sódka beggúnottú aré beétar. É súlar mazé tuñí sallallahu alaihi wasallame hoiyó dé, beggúnottú aré beétar sódka óilde faní hábon. Báiyain ókkol, añára ei bídiyor mazé kintu bicí bála bála meséj ókkol fúinni. Buzíto sailé kintu boro important. Ar zodi onorá buzíto nosódde óile, iín hodin ordinary hotá, fottí din fúnodde éilla hotá boníbou. Báiyain, aññí onoráre ekkán request gorím dé, ei hotáginoré onorá amól goitté añár uzu nosaiyó, Islamor uzu saiyó. Ítara meséj iín hoilla lain loiyóre diyé dé. Aññí zodi bídiyo banaidde óile onorá yián amól goríba dé, aññí ki meséjor uore hotá hoóidde yián. Añár át lorer, añár gaa lorer, añár honó activity onoráttu kintu fosón nolait fare. Mogor onoráttu añár uzu saá foredde no. Aññí ze hodin meséj dir, íinor uzu amól goríbar kucíc goríba dé. Báiyain, laásottú onoráre ekkán request goríyoré zaiyúm, zeén néki ehón Romzanor máic soler. Onorá honókkán iftari honó zagar mazé goijjó, bála bála iftar party ókkol goijjó, meherbanir sáñte é fotó íinoré social mediar mazé supply nogoríba, upload nogoríba. Kiyá, óito fare onorár fotó íin dekónor zoriya oinno zonottú yó ocánti lagit fare. Ze báiyain dé é jinis íinoré zurai nofarér, ítarattú yó bodda ekkán ocánti laibóu. Báiyain, Islamor mazé beggúnottú aré ziyán important hotá asé, dami hotá yían óilde ki, ar ezzonor dil nobáñgon. Tói tuñí social mediar mazé éilla éilla fotó tulónor zoriya ar ezzonor dil báñgedde óile yó yían ekkán bodda crime, bodda guná. Kiyá, tuáñr jinis dekíyoré íbar dilot aibóu dé ki, aziya zodi añáttu yó táito, aññí eilla hái faittám dé yá. Tói tarfor é manúic íba gollot rastar mazé yó zagit fare, zeén néki Allar nacúkuri yó gorít fare. Ó Allah, tuñí fólana báiyoré edún kissú diyó, añáre kissú nódo. Tóile tuáñr ekkán fotór zoriya é manúiccúaye Allar ekkán nacúkuri yó gorílo. Acá gorím báiyain ókkol, e hotáginoré zodi onorá amólor mazé ainto sódde óile, añár dikká maincóre nosaiyó. Islamoré soó. Islame meséj iín kiyólla bóliyoré diyé dé. Añár uzu saiyóre hotá iínoré amól nogoijjó, mogor meséj iínoré amól goríba dé. Añár bútore boóut kissú aif táit fare, mogor meséj iínor mazé, hádis Kuranor ayot iínor mazé honó aif nái. Acá gorí onoráttu añár bídiyo fúl bála laiggé bóliyóre. Assalamu alaikum.